Khaklaya tahukte bukuk chong norok jotno kaham krong na tongbai khna hanai hake phaidi tini kaisa haino hai katal video ni bisingti khlai norok bai malainai obo wngkha chini views ani tahukte bukuk songrok ano comment khlai saka je mui kiteng thai kiteng rok ni video rok bo snamkhe belai hamnai hinui aboni bagui no ang tui phaikha norok ni bagui chakumra no bahaikhe khlainai tei bahaikhe naikolnai aboni video chakumra kainani sakang chong puila no chakumra kainani jagao chong kwbangma jabra rungui jabra kwthui rungui chong ha no iko bo hai khlaiui kaham kai sogui jabra kwthui no rungui aro horiui sogui ha khamriui naimankha gai belai kheno hamkugu haike tai ang je oro video o sanani thang tongo abo wngkha hati eba bazar ni kunu chemical sar kwrui khlaiui chong kami rogo chong niji nog nukhungo chanani bagui mui kiteng khlaijaknai formula haike chakumra no chong bahaikhe khlainai himba abo haike chong ha kakhamo kaikha tingkha hingkhe chakumra o tai kunu gobor eba tai kubni sar rok tai kunu mungsarini nangya aro kaikha tingkhe naidi chakumra bahaikhe ham belai boso kotor kotor ongo obo haike no chakumra hambo tei bwthai bo thaio haike obo chakumra no chong hao bo toniui chong bwthai thairima no haike charo bo boksaui chong bwthai thairima no haike oro chong hao bwthai thairimani system no chong nailainai haike tabuk chakumra no chong obo hai khlainai bubar chakumra bubar dalnui tongo norok oro naimankha je chakumrani bubar chwla tei bubar bwrui tongo haike bubar chwla bubar bwrui bo chong abono barkha dingkha hingkhai chong bubar bwrui bai bubar chwla no chong modom surikha hingkhai belai kheno hamkugu haike abono kwrui chakumra no iko oro naidi chong chakumrani bubar bwlai bura no chong dakti no khagui khibmakhai hambo tamoni himba bwlai bura o abo bo chakumra no hamri thani o bo tai chukliya karon aro o photolysis tai wnglaia aro chlorophyll kwmawi chlorosis wngui thangkha haike abo hai bwlai bura rok no khe chong sob somoi no naikani khlaiui bwlai bura no khagui khibi tongmankhai hamnai tei chakumrani jefuru o je jagao bwthai bwrui bwthai rotokha bwlai bwthai tongmani jagao tumungo bosok tei soksa beredom nafika hingkhai beredom no swkagui khibi rohorna nangnai tamoni himba bwthai tongmani jagao beredom namano narwgui tonkha hingkhai bwthai darogya bo wngthang mano tei kaham khe torya bo wngui thangmano aboni bagui no abono chong khibinai hiranini nangnai haike no chakumra bwthai chong kotor tei kaham mannai abono kwrui bo tabuk romdi chakumra borsakha hingkhai bosok rok kwbangma borsamani beram rombo borsakha hingkhai chong tamkhainai je borsajak buduk bosok no swkagui sachuui abono hakchalokhai chong khibi rohornani nangnai haike tai kaisa kok hingkhai obo hai je chakumra bwthai rogo yong chukha tingkha hingkhai chong tama khlainai abo chong bazar ni bithi rok paiyaui chong romdi nogo no chong aboni bithi swnamhai mano chong piyaj no kaham khe piyaj thaisa no sugui abono kaham khe bwtui sebui bwtui no romdi 500 ml tui o piyaj akhini tomoromoro thaisani bwtui sebui chong abono kaham khe sakiui spray khlaiui chong jekhani chakumra tei jekunu mui kwtwng ni yong bwthai o baui chukthani rogo chong sari rekani hingkhai abo o yong tei aro o bafaiya tei aro o chukya bo kharui thangnai haike no aro sani no bwthai rok tornai haike kha khlaio norok ni
nok ganai gini rogo obo haike sakumra kaiye जों गोबां मानसिनि nok nokongo जों मैखोथों जुगालि mano haike khaklayo norok o sikon sa video ni bisingti khlaiye norok hamke bujui mankhana hanai haike tinini bagay sekno paithak jora naitongmani bagui belai belai khana hambai।